Mukama waitu asiimwe. Ekiro kya hati nitusabira abantu abasibirwe. Osobora kuba okimanyire rundi otakimanyire ngu bakakuhonga hali embandwa, bakakuhonga hali ba rubaale, bakakuhonga hali emyoyo emibi. Osobora kusanga swenkuru ow'emyaka ey'enyuma ow'obwire obuhoireho akasara akasara omukago n'embandwa rundi na ba rubaale yahongayo abaijukuru. Osobora kuba okaba otakazairwe n'okuzaarwa, baitu obu araaba ahongere ekika kyona, Huwe omunyanzigwa nakubara ngu oli we. Hati abamu nokuswerwa nikulema habwokuba obu ogiya kuswerwa embandwa ezi nizimbuka nizigamba onu waitu tasobora kuswerwa. Ekiro kya hati haroho amaani, amaani ga Mukama Ruhanga owamahe goona, Mukama Ruhanga owamahe g'iguru. Aine bamalaika, aine omurro, aine eby'okurwanisa bingi ebi akwenda kukozesa kusumurra obwomeezi bwawe nukwo oyomeere obwomeezi obu yakutegekiire, obwomeezi obwomeezi obwijwire. Abaheburaniya esuura 12 orukara rw'abiri naibiri kugarukira ha rukara rw'abiri naitaano negamba eti, Abaheburaniya esura 12, orukara rw'abiri naibiri kugarukira ha rukara rw'abiri naitaano negamba eti, Baitu inywe mwizire hali orusozi Sayuni, na hali orubuga rwa Ruhanga orwomezi, Yerusalemu orw'omu iguru, na hali bamalaika obukumi, hali isorolezo erikooto n'ekanisa ey'omuzigaijo, abahandiikirwe omu iguru, na hali Ruhanga omucwi w'emisango ya boona, na hali emyoyo y'abantu abahikiriire abaahikiriziibwe, na hali Yesu, omutonganizi ow'ekiragaano ekihyaka, na hali esagama ey'okumiisira, erukugamba ebirungi okukira esagama y'Aberi. Mwerinde muleke okwanga ogu ow'akugamba. Baitu abo obu baraaba batarajunirwe obu baamwangire ayabahabwire ali hansi, okukira muno itwe titulikira abamuteera amabega ogu ow'arukuhabura naayema omu iguru. Mukama ekiro kya hati nayenda omwikirize. Nayenda ohuliirize eki arukugamba ngu nayenda kukusumurra, nayenda kukukiza, nayenda kukujuna. Esagama ya Yesu eyaseeserwe ey'omuhendo omwingi ine amaani kukwiha mu mbandwa zoona ezi baakutairemu, kukwiha mu myoyo emibi, kukwihamu emibazi ei baakusaliire ngu nibenda kukukiza. Hati ebi ebintu obu biraaba biri mu bwomeezi bwawe, Mukama naaba ataine ngu h'aratandikira kukukiza, h'aratandikira kukujuna, baitu obu okumuleetera, huwe Mukama aine amaani ag'okukusumurra. Omwoyo Arukwera kasita aijura obwomeezi bwawe, byona eby'omunyanzigwa ebi akutairemu omu kumanya kwawe rundi omu kutamanya kwawe, Mukama byona naabikwihaho kandi naakuleetera obwomeezi obuhyaka. Leka tusabe Mukama aleete amaani ge kandi asumurre abantu be ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Mukama nitukusiima habwokuba oli Ruhanga ow'amahe. Nitukusiima habwokuba oli Ruhanga ow'akutugonza. Okatugonza muno tutakakugondeze itwe. Watweka Yesu Kristo, yatufeera, yaseesa esagama ye nukwo itwe tuleme okubura, baitu twikirize Yesu nk'omujuni waitu kandi tuheebwe obwomeezi obutahwaho. Mukama ekiro kya hati, ninsabira buli muntu weena ow'akumpuliiriza, abasibirwe enjegere eza barubaale n'ez'embandwa, leka amaani gaawe garuga omu iguru, gookye buli njegere zoona zihye zifooke iju omu ibara lya Yesu. Ekiro kya hati ninsaba amaani ag'Omwoyo Arukwera gateere barubaale boona, gateere hansi embandwa zoona ezikulema mu bwomeezi bw'omuntu onu omu ibara lya Yesu. Abo abalemere genda mu maiso habwokuba omunyanzigwa abataireho abataireho emanyikirizo ye. Leka esagama ya Yesu eyogyeho emanyikirizo ezi zoona ez'omunyanzigwa ataire abwomeezi bw'omuntu onu omu ibara lya Yesu. Ninsabira boona abasibirwe abakwikiriza ngu oine amaani ag'okubasumurra ekiro kya hati leka basumururwe omu ibara lya Yesu. Abagenzere mu biikaro baabingwayo emyoyo emibi, baalema kwikarra mu maka bakaterekerra bakazaara abaana. Ekiro kya hati emyoyo egi nitugisiba n'enjegere ez'omurro eza Ruhanga omu ibara lya Yesu. Abagenzere mu kusoma baitu emyoyo emibi yabaihayo mu masomero baalema kusoma kumaraho. Ekiro kya hati emyoyo egi emibi nitugisiba n'enjegere z'omurro eza Ruhanga omu ibara lya Yesu Kristo. Leka Mukama owakulema mwiguru asese omurro ogwo ogw'amaani gurarangye buli myoyo emibi eyeyetoroire omuntu onu omu ibara lya Yesu. Ai Mukama, ekiro kya hati haroho abalemerwe ebibi, baitu Mukama ninyikiriza nti ekiro kya hati nokwata abomezi bwabo kwegarukamu ebibi ebi kandi bakakwikiriza Yesu Kristo nk'omujuni wabo. Habwokuba noyenda kubasumurra, noyenda kubagarra mihanda eyehikire, noyenda kubaha obwomeezi obwijwire. Baibuli negamba okaija kutuha obwomeezi kandi obwomeezi omu bwijwire. Ai Mukama, leka obwomeezi bwawe butaahe mu bwomeezi bw'omwisiki onu. Leka obwomeezi bwawe butaahe mu bwomeezi bw'omusigazi onu. Leka obwomeezi bwawe bwije mu bwomeezi bw'omusaija onu kandi buleete ebirungi omu ibara lya Yesu. Mukama nitukusiima habwokuba okagamba oli mutonganizi waitu ow'endagaano empyaka. Ninsazaamu eby'omunyanzigwa byona ebi abaire natucwera omusango omu ibara lya Yesu. Leka esagama ya Yesu, esagama ey'omutonganizi waitu ow'endagaano empyaka, ereete obuhyaka omu bwomeezi bwaitu omu ibara lya Yesu. Egambe ebirungi omu bwomeezi bwaitu omu ibara lya Yesu. Nambere barubaale babaire nibagamba okufa omu bwomeezi bw'omuntu onu, leka esagama ya Yesu ije erangirre obwomeezi omu ibara lya Yesu. Nambere embandwa zibaire nizigamba ngu omuntu onu talikurakurana, ntweta esagama ya Yesu ey'endagaano empyaka egamba ebirungi kandi egamba okukurakurana, egamba obugaiga, egamba egamba ensaagi eya sente omu bwomeezi bw'omuntu onu omu ibara lya Yesu. Mukama ntwikirize ekigambo kyawe ekiro kya hati. Baibuli negamba ngu mwerinde muleke kwanga ogu owarukugamba. Ekiro kya hati ntukwikiriza Mukama wange, ntwikiriza ebyokugamba mu ibara lya Yesu. Ntwikiriza ngu nogamba obwomezi mu bwomezi bwaitu omu ibara lya Yesu. Ntwikiriza ngu norangirra okukira mu bwomezi bwabo abarwaire omu ibara lya Yesu. Ai Mukama, leka amaani gaawe gaije omu bwomeezi bwaitu ekiro kya hati. Ai Mukama, kiza obwomeezi bwaitu ekiro kya hati. Ai Mukama, leeta obwomeezi obutahwaho omu ibara lya Yesu. Nambere abaire ali okufa, leka habeho obwomeezi omu ibara lya Yesu. Nambere abaire ali endwaire, ali endwaire ez'eka, Buli mwana owakuzaarwa narwara endwaire ezi hanyuma namara nafa. Ekiro kya hati nitukozesa esagama ya Yesu kusazaamu okufa. Nturangirra obwomeezi omu ibara lya Yesu. Abaana abasigaireho tibaafe omu ibara lya Yesu. Ntwikiriza Mukama ngu omuka enu eyitukusabira abaana abasigaireho obu oburwaire obubaire nibwita abaana ntubusazaamu nesagama ya Yesu. Banu abaana abasigaireho nibaija kwimuka bakire kandi babe bantu ab'obugabe omu bwomeezi bwabo omu ibara lya Yesu. Mukama nitukusiima habwokuba haroho bingi eby'okukora ebitumanyire n'ebitutamanyire baitu nitumanya ngu byona birungi omu ibara lya Yesu habwokuba toleeta kufa oleeta obwomeezi, toleeta bunaku oleeta obugaiga, toleeta obutamanya oleeta amagezi ag'obwa Ruhanga. Oleeta okumanya, kandi omu kumanya oku, Mukama, oleeteramu obwomeezi. Nitukusiima habwokuba ohuliire esaara yaitu, ai Mukama. Nitukusiima habwokuba tusumurwirwe omu ibara lya Yesu. Binu byona tubisabire nturaba omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.